викӀули саби МяхӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи февралла 19 хамис бархӀи саби. Даргала мезличил передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. Дагъиста промышленностьла вачарла министерствола коллегия бетерхур, сунечирра ишдуслизир республикализир тӀашдалтути инвестициябала объектуначила гъай детаурти. Ишдуслизир нушала республикализир 21 миллиард къурушла кьадарлизир инвестициябала 12 объект далкьаахъурли дирар ва чеимцӀати 2100 адамлис бузерила меранира алкӀахъу. Коллегияла заседание бехӀбихьес гьалаб баркаллала кагъуртачил ва хӀурматла грамотабачил шабагъатлабарибтири инвестициябала гьаркьятигъунти проектунала сиптакарчиби, предприятиебала ва муниципальный цалабяхъунала руководительти ва илди проектуназиб бузути экспертуни, чулира республика бекӀахъудила-экономикала шайчиб гьалабяхӀ биркахънилизи халаси пай кабихьибти. Коллегияла бутӀакьянчибачи дугьаилзули, правительствола председательла заместитель ХӀясан Идрисовли буриб, арбякьунси дуслизиб хӀушала бузерилизир дарсдешуни диуб ва сагати органти акӀахъубтири или. Аммаки бекӀлибиубсигъуна промышленностьла лерилра кьялуби ункъли дузули калун. Министерствола гьала гьамадли ахӀенти масъулти тӀашдизуртири диалра, илди гьунчидикахъес хӀуша бажардидикира. ХӀушала министерствола бузерила халаси кьадри биуб, дурала улкназирад дашахъути масани мерличир дурайутачил дарсдарес. Илала дурабадра хӀушала министерстволис имканбакӀиб гьаркьятигъунти проектунала халасигъуна бутӀа таманбарес. Гьаладихьибти верхӀел проектлизирад урегал хӀушани сарри тамандарибти. Правительствола председательла заместитель МяхӀяммад ГӀисаевли буриб, гьанна коллективла гьалар дахъал масъулти тӀашли сари Россияла Президентла ва республикала Бекӏла дугьабизуназир чедаахъибти или. Илди дугьабизуназирти бузерила планти тамандарес кабизахъурси план лебси саби, ва ил хӀясибли дузадалли, республика гьалабяхӀ башнила аги гӀяхӀбухъахъес имканбикӀур. Дурала улкназирад дашахъути масаначил нушала республикализир дурайутачил дарсдарес хӀушала гӀяхӀти имкантира лер, викӀи МяхӀяммад ГӀисаев. Дагъиста промышленностьла, вачарла ва инвестициябала министерствола 2014-ибил дусла бузерила итогуни кайули гъайухъунсири Юсуп Умавов. Илини буриб, арбякьунси дуслизир чула арилизирти предприятиебани дахъал хӀянчи дариб или. Масала, Дагъистан гьалабяхӀ биркахънила гьаркьятигъунти проектуни хӀясибли, промышленностьла масани дурайънила кьадар имцӀабиахъуб, сагати предприятиеби акӀахъуб. Бузери сабухъчебси бетаахъес багьандан, промышленностьла предприятиебала мерани сагадарибтири, пачалихъла оборонала заказуни имцӀали кьабулдарибтири, халкьлис хӀяжатдиркути масани дурайънила бузери гьунчибикахъибсири или. Коллегияла заседаниеличиб гъайбухъунти цархӀилтанира арбякьунси дуслизир республикала БекӀли гьаладихьибти гьаркьятигъунти проектуназир чедаахъибти хӀянчи сен-сен тамандарибал бурибсири. Чегъамли МяхӀячкъалализиб транспортла кьялилизир диахъубти сархибдешунас ва лерти нукьсандешлумас хасбарибси пресс-конференция дурабуркӀуси саби, или балахъули сай транспортла ва гьундурала хозяйствола агентствола руководитель Загьид Хучбаровли. Илини бурни хӀясибли, транспорт, гьундурачиб транспорт башахъни, гьундури дирни, урехи хӀебирахъни ибси уличил дурабуркӀуси республикала форум февралла 27-личи бетурхар. Илгъуна форум дурабуркӀнила сиптакарчи сай республикала Бекӏ. Нуша лебтанилра ункъли балулра транспортли адамла гӀямрулизиб сегъуна мер бурцулил. Ил агарли мер-муса гьаладяхӀ дикахъесра имкан хӀебикӀур. Ил багьандан ишбархӀилизир транспортла хӀянчизартала гьала тӀашдизурти масъулти, диахъубти сархибдешуни чехӀердарес багьандан форум дурабуркӀес пикрибарибси саби, буриб Хучбаровли. Иличи жибарили бирар министерствобала, ведомствобала, шагьуртала ва районтала руководительти, Северный Кавказла цархӀилти мераначибадти гӀяхӀлира, Росавтодорла вакилтира. Форум бетурхуси замана шагьарла Ленина уличилси площадьличиб гьундурачиб бузахъуси техникара чебиахъуси саби. Даг МяхӀячкъалализиб урусла культурала Масленица бикӀуси байрам гьанна 12-ил яргалис бетерхур. Ил байрам «Россия, неш-ВатӀан» бикӀуси урусла халкьла далуйтала фестивальла дазурбазиб бетерхурсири. Байрам бетурхуси замана урусла драматический театрла жаняхӀлизиб ярмарка абхьибсири. Республикала муниципалитетунала вакилти ва Россияла цархӀилти мераначибадти гӀяхӀлас мурдешуначил ва шабдигуначил гьунибаибтири. Делхъанас декӀарбарибси площадкаличиб делхъанала ансамбльтани чула пагьмурти чедаахъиб, урусла халкьла далуйтира делчӀун. Иш дусла Масленицала байрам ВатӀанна черяхӀти дургъбазиб чедибдеш сархибхӀейчирад 70 дус диркнилис багъишлабарибси саби ва ил Дагъистан Республикализир урус мез цаладяхӀ дикахъес ва мяхӀкамдарес ибси мурадличил дураберкӀибсири. Илгъуна байрам нушала республикализиб 2000-ил дусличибад бехӀбихьили дурабуркӀули саби. Илала бекӀсигъуна бяхӀчибиз саби Дагъистайзир урусла халкьла культура мяхӀкамбарни, илдала гӀядатуни чедаахъни ва сагати пагьмукарти дакӀубарни. Байрам дурабуркӀнила сиптакарчи сабри урусла миллатла халкьла масъултазиб бузуси правительствола комиссия, Дагъиста культурала министерство, республикала халкьла творчествола юрт, МяхӀячкъалала культурала управление. Дагъистайзирти дявила промышленностьла масани гьанна сагадан тӀалабкартили детаурли сари. Илгъуна пикри бурибсири Россияла правительствола председательла заместитель Дмитрий Рогозинничил республикала бекӀ Рамазан ГӀябдулатипов гьуниваибси замана. Ашкарли кьяйда, Рогозинни улкала оборонала кьялиличи хӀеруди бузахъуси саби ва нушала республикализи гӀяхӀладли вакӀнила мурад сабри республикализир дявила промышленностьла ваяхӀ дурайънилис кьимат бедни. Дагъиста мер-мусаличир гьалар дузули лерти оборонала предприятиебани ва заводунани арагӀебли Кавказлизир дурайути масанала кьадар халбарибхӀели, Дагъистайчи ил 114 процентла хӀисаббирусири. Ил шайчиб Дагъистайчил абзбикесил предприятие гьаннара агара. Дявила ярагъ дурайути цехани ва заводуни ва цархӀилтира дигӀянали дихӀути объектуни республикала лерилрара-сера шагьуртазир ва районтазир лерти сари. Рамазан ГӀябдулатипов республикалис бекӀдеш дарес вехӀихьибхӀели чесибсири Дагъиста дявила промышленностьла объектуни чесагадарес ва иличибли халкь хӀянчиличил гӀеббурцнила ибси аги цакьадар гӀяхӀбухъахъес. Февральла 28-личиб Дагъиста гуманитарный институтлизиб «РухӀлашал гьалабяхӀ башни ва культурала шайчиб варсур бархбас бузахъни. Дагъиста историяла опыт» ибси уличил журуга стол бетерхур. Илгъуна балбуц дурабуркӀнила сиптакарчиби сабри адаб-хӀяяла азаддешла, Дагъистан Республикализирти динна организациябачил бархбас бузахънила масъултазиб бузуси комитет. Журуга столличи гъайухъунси Дагъиста гуманитарный институтла ректор МяхӀяммад МяхӀяммадовли буриб, ишгъуна гьуниваъла дурабуркӀни дебали мягӀничебси саби, сенкӀун культурала ва рухӀлашалси бархбас кабилзахънила шайчиб Дагъистан давлачебси история лебси республика сабхӀели или. Сунезиб дахъал миллатунар халкь хӀербируси пачалихъ сабси Россияла шуртӀразиб нушаб даим чевкъули саби декӀар-декӀарти миллатунала халкьличил дяхӀигес. Илгъуна бархбас уржибсили биахъес багьандан, халкьани-ургарти мезани далес чевкъули саби. Илгъуна ихтилатла мурад саби гьарилра миллатла хасдешуни чедиэс ва иргъес бални ва илдачи хъарихъули вегӀла хасиятуни дузахъесра, викӀи МяхӀяммадов. Журуга столличи гъайухъунси чедиб гьанбушибси комитетла председатель МяхӀяммад Сулеймановли бурибсири, Дагъистайзиб дин бузахънила аги жамигӀятла ургаб ахъсили чебиули саби ва илини Дагъиста жамигӀятличи гьарра шайчибад асарбирули саби или. Дагъистайзир динни-ургарти бархбасуни кадизахъни цали цала хӀурматбирнила лишанти сари ва илди кьиматладарес вирар динна организациябала бузери хӀясибли, викӀи МяхӀяммадов. Гьанна лехӀдизирая нушала ва дурала улкназирадти чумал багьахъниличи. Германияла канцлер Ангела Меркельли христиантала Демократ Союзла партияла заседаниеличир гъайрулхъули буриб, Европали Россияличилти бархбаслуми таманни чесагадарес гӀягӀнити сари или. Нушала улкаличил акӀубти Россияла цахӀебалгундешлуми Украинализирти анцӀбукьлумачил дархдасунти сари ва Европала цалра улкалис илдачила пикривикӀес хӀяжатдеш агара. ГӀур Ангела Меркельли буриб, Германия, Франция ва цархӀилтира улкни дарх дузес гӀягӀнити сари саби, Украинализиб даршуси аги кабизахъес багьандан или. Германияли ва Францияли дарх бируцад хӀяракат биру Украинала абзурдеш калахъес багьандан. Аммаки нушани гьар секӀал дирехӀе Россия саган нушала бархкьяли биахъес. Нушаб дигулра Россияличил барх Европализир даршудеш ва низам-кьяйда кадизахъес, или бурибсири Ангела Меркелли. Даг Украинала урехи хӀебирахънила миллатла советла заседание бетерхур ва иличир Пётр Порошенкони чумал мягӀничерти багьахъни дуриб. Илди багьахъниби Дебальцеволизибси агиличил дархдасунти сарри. Пётр Порошенкони маслигӀятбарибсири цаладикибти миллатунала организациялизи дугьаизурли, даршудеш гӀеббурцутази чус кумекбарахъес ва Донбасслизир дургъби тӀашиъниличи илдала хӀеруди чебетаахъес. Украинала бекӀли халбирули сай улкала юго-востокла шайчи Евросоюзлизи кадурхути улкназивадти полицейскийти бархалли гӀяхӀсири или. ООН-низивси Россияла хасси вакил Виталий Чуркинни илала илгъуна сипталичил гъайикӀули буриб, гьанна сагати пикруми гьаладирхьес хӀяжатдеш агара. Минсклизи бигьунси вягӀда хӀясибли дургъби тӀашаалли, ил бегӀлара гӀяхӀси балбуц бири или. Порошенкочи лехӀизалли аргъесли саби, дявила декӀси техника арбукес багьандан дургъби кадиркути мераначи чеимцӀати бургъанти кес чевкъар ибси. Илгъуна пикри саби Донецкла Халкьла Республикала вакил Денис Пушилиннара. Украинала миллатлис урехи хӀебирахънила Советли президентла предложение ункъли чебаиб ва гьанна ил гӀямрулизи бетерхахъес Верховная Радала хӀукму гӀягӀниси саби или бурибсири. Урехи хӀебирахънила Советла секретарь Александр Турчиновли багьахъурли сай, гьанна Украинала дурала къуллукъунала министерстволи ООН-низи дугьабизес хӀядурли саби или. Илкьяйдали Пётр Порошенкони дявиласи агила хӀекьлизибси законнизи дарсдешуни кадерхахъули дирниличилира балахъули сай. Багьуди кайсахъниличи хӀеруди бузахъуси Россияла комитетли ишдуслизир чевяхӀси даражала багьуди кайсахъути 46 учреждениела ва илдала филиалтала лицензияби керасили сари. Илди учреждениебала лицензияби керасибти сари суданала хӀукму хӀясибли ва руководительтала гӀярзаби хӀисаблизи касили. Масала, лицензияби керасили сари гостиницабала ва туризмала санигӀятличи жагьилти бурсибируси Москвала институтла, информациябала ва бизнесла управлениела Уфала институтла, Иваново шагьарла информациябала технологиябала ва финансунала институтла, Москвала кадровала управлениебала хӀянчизарти хӀядурбируси институтла, Москвала экономикала финансунала институтла ва цархӀилтира Россияла вузанала. Илала дурабад, ишдусла февраль базлизир чебяхӀси даражала багьуди кайсахъути белчӀудила заведениебазиб студентуни кьабулбирниличи къадагъара кабизахъурли саби. ХӀуша лехӀдизурри гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Саният Шапиевани. Режиссёр Роза Муртазалиева.